artis la vni sur sèn. É sé la. Je les adore danser. Tous les artistes, c'est la sur scène. Danser et s'amuser. Oui ? Oui. En fait, le séga, c'est un mélange entre le séga et le maloya. On va les applaudir. Bien, bonsoir. Ousa li lé ? Lé pa la ? An prinsip, li doi èt la, ouais. La parti. Oui, nou doi largé. Bin, larg la sos. Alon. fé sa dan nout vi. Merci de l'ambiance, merci de l'accueil. Oui, professeur. Vous pouvez parler. J'ai juste une question, vous avez aimé ou pas ? Oui. Vous connaissez ? Bah si, vous avez vu. Ah bah voilà, vous connaissez alors. Ouais. Alors, en fait, nous sommes très, très heureux de présenter, bah, ce nouvel album ce soir en exclusivité pour vous. L'album Bèf Séga, i apèl Pou toué. Sé pou zot aswar. Merci. On peut les applaudir. Belle question. Quels sont vos désirs ? Où est-ce que vous aimeriez aller avec cette ambiance ? Déjà La Réunion. Et en fait, on aimerait bien que les gens découvrent cet album. Et d'abord, pour parler de cet album, il faut mi koz mon langaz. Ben, nou èmré ke zot i ékout l'album ke nou vien de préparé, nou vien de prézanté. Lé sorti le 20 décembre exactement. Donk, néna 13 morso, 13 tit, néna dé séga, parske Bèf Séga osi, nou tien bokou a nout patrimoine. É donk, nou prézant osi dé morso, dé repriz dé gran ségatié ke la fé La Réunion, mé osi, puiske nou lé otèr, konpozitèr, é donk nou ofr a tout sé pèrsone-la, ben, nout talan ke lé réini sur 13 tit sur cet album ki apèl Pou toué. Bien évidemment, nou souhaiterait, au-delà de nos limites géographiques, ben, alé lot koté. Alé lot koté, sé propozé nout kiltir, mé sé osi rann vizit tout nout bann konpatriot de lot koté ki atann in ti pé solèy kan néna la fré. Parske nou di azot ke mèm si nou lé a 10 000 kilomèt, zot lé dan nout kèr osi, zot sé dé Rényoné konm nou osi. Maintenant, il arrive, on est à un moment de la soirée.